mes pa locual ta bira Entre Nos, Gayo. Zuiver. Danki, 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 danki. Mi ta corda cu december nos a preview exclusivamente e tema Cindy, bo ta corda? Si, si. Ta cu di como ta mesa kinto? Ke bai robes, Gayo? Pero no, ese, ese Nos a laga Cindy pa otro dia. Tremendo canción mes, J. Ralph. Mi ta junto cu Ili tambe. Pa nos conversa con e. Ili, bon tarde, como bai? Como bai cu bo? Con cos ta? Bon, nos tin, nos Te tin. cosa suave, te cosa nice. Bo party den e track, esnan cu ta fanatico di bo, esnan cu ta sigui bo tambe, e ta super facil pa sa cua ta e party di bo tambe. Si. Si bo ta pensa pa video tambe sowieso. Pero conta mi, con a bin e link up pa pa e track akinan tambe den e caso? Well, ya, tabata tin un birthday bash di J. Ralph, anto el a invita mi pa bin canta mi canticanan na e event. Anto einan nos a conoce otro, anto bra, e ta manda, no, ban dal un. Bo dal un ko, e koni, so el a yama mi bisa mi ke tin un un tema. Anto mi di oke bon, e ora nos a bai huntu, e tabata tin un refrein kaba. Anto bra ke men entre nos. Anto via esei mi a skibi mi parti, el a skibi di dje, anto Asina na bin, wala! Completo. Mi tin entendí, J. Ralph, ku e music video bai hopi lie. Algo bai, ki dia bo kla ku e? Ayer. Wow. Anto, ken nan ta tras di, di esaki den caso? Esaki ta ta un team masha, bo sa un team ku tin hopi pasenshi. Hopi pasenshi. Hopi pasenshi, esei ta e palabra paso un team tambe hopi dediká. Okay. Ku ta ta patia hasi esei na no na na djis na that was na dat ta djis increibel like. Okay, okay. Nos a yega nos a shoot desde nuebe di mainta pa te Casi cuator di e tardi. Wow, un dia completo. Un dia completo. Anto pa edit tur cos sin ke den otro, so con cu bay e video tin su su efectonan den den dje tambe. Si, y con cu bay bin mi no por keda sin menciona y bisa danki tambe na Lislaine Bermudez pasobra su arte tambe ta feature den e clip. Nice. Nos tin Cas di Cultura cu a open e porta pa nos por a clip. Mi tin Sombre Visuals. Ah, mi tin Paul Faro, mi tin Jeremy Maduro, mi tin Albert Bislek tambe ku ta full e personanan ku ta enkargá di clip, di direct, di e manera nos ta perform tambe riba Nice. scenario. Nice, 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 tremendo. E kanshon mes a skirbí dor di bo mes? Sí. Skibi, traha. Produce, mix, master. The one man show. Tremendo, tremendo mes. Ili, abo mes, bo tabata riba escenario di, di Tumba, by the way, mi no wak personal ainda, dus pabien tambe cu un tremendo performance. Ah, dank Publico a gust'é. Dank. Publico a gust'é seguramente. Kiko ta next pa bo mes den e caso? Well, nos tin Himno Bandera. Ah! En nos ta bai p'esei sigur. Ke men ku Beyond tambe di ke mesun banda. Ok, ok. Ke mesun banda. Esei ta next, pero prome ke sei mi ta sakando dos kantika. Dos Prome. kantika. Dos kantika Sí. prome ke festival. Sí. Festival ta aki kuanto? Tres siman? Kuater? Un djis. Festival ta e siman di nuebe, Tres toch? siman, segun. Adulto. Sí, aki tres siman. Wow, ke mi tin dos bom ta bini kaminda. Prome ku Sí. festival mes. Aha, mi tin dos kantika ta viniendo. Un di nan bo por toke kinan. Anto Mi kisa tur dos, pero. Brian ta mandi No se escucha finally nada. mi Valentine's gift. Mi Valentine's gift, danki, danki, danki. No, no, tremendo, tremendo. Abo mes, J. Ralph, despues di e tema kina, mi tin entendí ku bo tin full un, un, full na kaminda. Tin full un album upcoming p'e aña aki tambe, dus full otro vibe, full otro. Full otro style di production wise, Ok. mixing style tambe a cambia. Bo, bo mesa cu tempo, Dios a duna nos permiso pa nos por improve, bo sa? Y mi ta desea di cada candica mi haci, mi por hinca mane algo nobo cu mi a siña over the time en dje. Bo sa bo ta feel esey tambe no, dus cu cu cada release bo ta wak tambe cu tin algo nobo den, tin tin un vibe nobo den dje, tin un techniek nobo den dje tambe. Dus enan cu bo ta wak di desde cu bo a cuminsa como artista, producer, skibi cantica, ora ki nan bo ta wak cu bo a crece tambe den locual ta e ramo musical den caso. Mi ta appreciate esaki. Esaki ke mi ta haciendo algo. Yes, yes. Algo bon. Bo tin canticanan cu cu a subi nos top 20. Segun mi tres cantica di bo a subi locual cu ta top 20. Dus nos ta expect mas den den e top 20. Eventualmente e conteo tambe di fin di aña. Amen. Exactamente. Amen, esey ta e palabra. Ay, ay, ay. Guys, thanks pa join me betari. All the best. Tur esnan ku lo ke stream e kantika, lo ke download e, en kon nan tin ku busk'é, na unda, na unda e ta available den e kaso ke? Wel, e ta letterlijk tur kaminda. Si, literal, no wak awa. Tur. Letterlijk tur kaminda na mundo. E ka, kisas ariba Amazon bo ta ahí. Ay, imagina bo, imagina. Hasta riba Amazon. Amazon bo ta ahí, ik ben, ah. E ta Sí. tur kaminda práktikamente. Sí, Nice, tur kaminda. nice, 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 E, usa, nice. tin algo mi tin ku bisa bo, no? Bisa. Bo tin bril pa tur paña, no? Ami ta bo mag sponsor mi. Bo no ani wak e bril di sol ainda. Ey, bo sa vera ora bo menciona esaki. Bril. Ami ta mi sa sponsor. Nos ta warda esei pa un uh, otro conversacion. Wa warda esei Sí, no? Hey guys, danki pa join us awetari. All the best ku boso new release. Y nos ta warda un manico botin canción nobo tambe kinana Cool FM. Y manera semper, J Love, kinata bo cas, guy. Kinata, Danki, danki, literalmente, danki, wa, wa, ora bo, bo bingo auto, ta literalmente un cas. No? Ex- Bo que sí? no, guys, danki pa join us awetari. eh. Danki for having us. Esa. Esey ta. J-Love Music, unda ku Ilio Betardi, el a bin uh, una canción nobo. Entre nos riba YouTube, tu caminda.